Tamɛayt neɣ tamacahut, taxatemt n Nnwar Ibawen. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d wat zik ɣef yiwen urgaz yesɛa d yelli-s d tacebḥant amzun d talelluct. Dɣa imi d tin kan i d-yesɛa, yessaɛezz-itt mačči drus. Irebba-tt-id s tebninanin d tẓidanin, ma tcerṭ-as-d mummu n tiṭ-is ad s-t-id-ifk. D lami temɣur tewweḍ-d i zzwaǧ, acḥal d anexṭab i tt-id-issutren i zzwaǧ ur sen-tt-ifki ara. Igzem awal d yiman-is ur s-tt-ifki i yiwen, ansi wama yefka-yas-tt i mmi-s ugellid, iqqar-as deg wul-is anagar mmi-s ugellid i yuklalen ad yaɣ yelli. Xersum taqcict-a yelli-s tesɛa zzher ittruẓ idɣaɣen. Ɣer taggara d tidet, yeffeɣ wawal-is, d mmi-s ugellid i tt-id-issutren i zzwaǧ. Dɣa argaz-agi ɣef wacu i d-nettmeslay akka, baba-s n teqcict-ayini, yesɛa taxatemt n Nnwar Ibawen, tessewham allaɣen, tesduqqus ulawen. Mi ara ibren deg-s, ittuɣal-d d azrem. Tikkelt ad yili d argaz, tikkelt ad yili d azrem. Ad ibren kan deg txatemt-nni, ad yuɣal akken i s-yehwa. D acu kan, annect-agi yeffer-it, yeǧǧa-t d sserriya deg wul-is. Yiwen ur t-isseɛlem ula d yelli-s. Xersum inexṭaben i iceyyeɛ akken mmi-s n sselṭan ɣer teqcict-a akked baba-s, rran-as-d s lexber belli atan qeblen. Imir imir yakan i yeffeɣ uberraḥ deg temdint i tmeɣra n mmi-s ugellid, d tin ara iṭṭfen sebɛa wussan d sebɛa wuḍan, imezdaɣ n temdint-nni merra s texxamt ttwaɛerḍen. Ass amenzu-nni n tmeɣra, attay terbaɛt iqeffafen bedden-d ɣer uxxam n teqcict ad tt-awin. Refden-tt, srekben-tt f uɛudiw yedlan leḥrir, s ibenduyar d lɣayṭa iṭebbalen ṭṭafaren-d ɣer deffir, lbarud yettiffif ur iḥbis ur iṭṭixxir. Tebda trekkeb d taɣezzfant d takemlant almi d ssraya n sselṭan. Deg mi tewweḍ teslit-agi ɣer ssraya, aṭar-is ur yersi anagar f leḥrir. Ma d medden i d-iḥeḍren irkelli zhan, wa itett, wa iceṭṭeḥ, wa yettṣerfiq, wiyiḍ deg uḥiḥa ttferrijen dhan. Ḍefren-tt akken ilammi ɛeddan sebɛa wussan. Ma d baba-s n teslit-nni, yuli ccan-is gar yemdanen. Yal yiwen ansa s-d-yeɣɣar, rwaḥ ɣer da, qqim da. Uqbel ad isṭullef mmi-s n sselṭan ur ittwassen ara akk akka-yi. Ssnen-t medden d aṣeyyaḍ kan akka Rebbi, itteffeɣ s teflukt ittṣeyyiḍ-d iselman neɣ lḥut deg wasif. Ihi ttɛeddayen wussan, ruḥ a zzman, uɣal-d ya zzman, ɛeddan akka kra iseggasen deffir tmeɣra-nni, taqcict-nni i yuɣen ageldun-agi, mmi-s n sselṭan, terfed s tadist, teǧǧa-d aqcic amzun d izem yecban baba-s, yewwi-d tingeḍt d tawraɣt amzun d ddheb deg ucekkuɛ-is, i kra wi t-yeẓran yewwa allaɣ-is. Dɣa baba-s akked jeddi-s agellid n tmurt ferḥen, mačči drus, ass n ssbuɛ i sɛellen-as tameɣra annect-ilatt amzun d tin n zzwaǧ, acemma ur ixuṣ. Lameɛna deg tiget n lferḥ-nni, tceɣɣeb-ihen tmeɣra-nni, ttun iman-nsen, mi s-ččan ur ɛriḍen ara baba-s n teqcict-nni. Ɣas akken d tidet ay ttun ur s-ttɛemmden ara, lameɛna tayi d tuccḍa d tameqqrant, ur ilaq ara ad yili wakka. Baba-s n teqcict-nni imir meskin iɣaḍ-it lḥal nezzeh, yenneɣna wul-is, wernu lɣiḍ-is ameqqran, irsa-d f yelli-s i d-irebbu ufus-is. Amek d lammi tettu baba-s deg teswiɛt am tayi ur tt-id-temmekta ara? Dɣa deg wasmi tezweǧ i tersa deg uxxam n sselṭan ur d-temmekta baba-s, yewwi-tt zzhu n ddunit. Ula d yiwen wass ur tt-id-temmekta akka ad truḥ ad terzef ɣur-s neɣ ad tt-id-tɛerḍ i as-tɛell imensi. D ayen i yerḥan baba-s-nni meskin. Ihi akken i d-nenna, agellid n tmurt-nni iɛell tameɣra d tameqqrant i ssbuɛ n mmi-s n mmi-s. Ladɣa deg teswiɛt-nni, yemma-s n lṭufan-agi mazal-itt d nnafsa, teṭreḥ deg terkent n uxxam, tesyanay-d mmi-s zdat-s. Mi yesla baba-s s wayen i d-yellan, yeẓra belli ttun-tt, yiwen ur s-yerfid ccan. Iɛedda iruḥ-d ɣer uxxam-nni n yelli-s, mi d-iwweḍ ɣer tewwurt kan ibren deg txatemt-nni n Nnwar Ibawen deg ufus-is. Din din i d-yuɣal d azrem annect-ilat yettsuṭu-d s nnefs-is. S temɣawla i iteddu, itteḥnunnuf iḥebbu, lemmi yuli ɣuqent-as wexxam-nni anda tella akken yelli-s akked lṭufan-nni. Dɣa i ujgu-nni alemmas ɛlayen deg uxxam n Leqbayel n zik imi qqaren aqenṭas. Ihi iqqim dinna yesmuqul akka ula akka, iruja alammi ffɣen akk at wexxam-nni, teggra-d yelli-s kan akked lṭufan-nni. Tuɣ yeɣli-d yiḍ, d lawan n nuddam. Lammi d ayen iẓra yelli-s tsax yewwi-tt yiḍes, ittṣubbu-d kra kra alammi d-yers ɣef ukufi. Deg ukufi ɣer lekder, deg lekder ɣer tekwatin, kra kra alammi d-yersa ɣer lqaɛa. Ssin akin yebda imir itteḥnunnuf iḥebbu ɣer tama n lṭufan-nni. Kra kra, kra kra alammi yewweḍ ɣur-s, imttuttel-as, izzi-yas-d i yiri-s, izzuɣer-it-id itteḥnunnuf seg-s deg wawnes kra kra alammi yufa ansa yeffeɣ deg uxxam-nni, yiwen ur t-id-iẓri, yemma-s n lṭufan-nni mazal-itt tsax s yiḍes ur d-tewwi s lexber i ucemma. Dɣa iɛedda d tezribin, d ssqufat, d ẓẓrubat akked lecqaq, iɛessasen n sselṭan yiwen ur s-ifaq, iruḥ seg-s s tawefra, s kra kra akked lemḥadra alammi yeffeɣ i ssraya. iṭṭef-d imir abrid i yiwet n terga n waman, isers lṭufan-nni ɣer lqaɛa, ikcem deg terga-nni n waman, lammi yebzeg, yeqqel-d d amdan akken i yella. Syin akin yuɣal-d imir ɣer lṭufan-nni, iddem-it-id ger ifassen-is, yessaweḍ-it-id ɣer wexxam-is. Tuɣ asmi iḥebber ɣef wannect-ayini, isewjed-d kra yellan d aqeccuc i s-ilezmen, irna yesɣa-d taɣaṭ iteẓyan deg uyefki-ines i s-ittak tura i lṭufan-nni. Ma yella d tameṭṭut ugeldun-nni, yemma-s n lṭufan-nni, azekka-ya taṣebḥit mi yuli wass, mi tɛedda teswiɛt deg mi yeffeɣ uzrem-nni s mmi-s, tuki-d deg yiṭes, tekker-d deg nuddam, tufa-d kan mmi-s ulac-it zdat-s, tserreḥ-as s leɛyaḍ, tesker ddunit ɣer laxert, terɣa tasa-s. Ur iɛeṭṭel ara lḥal, yeččur-d uxxam, teḥḍer-d merra twacult ugellid-nni akked iɛsekriyen d lǧiran, tin imir temla-yasen-d s imeṭṭawen taluft d acu i yeḍran. Tenna-yasen: "Ay ayetma, iɣder-iyi nuddam, ur d-wwiɣ s lexber, lammi d-ukiɣ ufiɣ mmi yettwaddem." D acu kan, tiget seg twacult ugellid-nni cukken deg-s, ur tt-uminen ara. Nnan-as: "Amek akka armi yettwaddem lṭufan ger ifassen-im ur teɛlimeḍ? Wayi d lmuḥal, d kra kan ay s-txedmeḍ. Tenɣiḍ-t neɣ tefkiḍ-t neɣ tezzenzeḍ-t." Agellid-nni d mmi-s ndehen i yiɛessasen, ssutren merra deg ssraya, ur ǧǧin tamkant ur t-ufin ara. Yemma-s n lṭufan-nni akken ur teḥwit deg-sen, tettḥellil-ihen ad ttamnen, ugin. Tenna-yas: "Agadet Rebbi, amnet-iyi, tella tmeṭṭut ara isemḥen deg mmi-s?" Xerṣum ayen i sen-tenna akk d wayen i sen-teggul ur tt-uminen ara. Nnan-as: "Ala, d kemm kan i yekkan deg ssuq-is, wellah ayen i txedmeḍ ara txellṣeḍ." Ihi ageldun-nni tt-yuɣen akken, iweddef-as-d sin deg iɛessasen n ssraya, ddmen-tt-id akken d nnafsa deg wusu deg terkent-nni anda teggan, zzuɣren-tt-id sin sin ɣer waddaynin, qqnen-tt akked yeqjan ugellid, wid s wacu i yettṣeyyiḍ. Dɣa tezga tettnus ɣer yeqjan-nni, tettett yid-sen. Ddeqs-aya wussan nettat akken, lammi tɣaḍ kra iɛeggalen n wexxam-nni, ḥellen ageldun-nni ad s-isamaḥ, win imir iquder-iten, yuɣ-asen awal, isumeḥ-as, s wamek i tt-id-ssufɣen imir ssinna. Nnan-as: "Abrid-ayi atan nessuref-am ɣef wayen txedmeḍ, lameɛna ɛass iman-im ɣer wakka d tasawent. Ma tɛawdeḍ-as i tedyant-ayini, yiwen ur m-ittsamaḥ, yiwen ur kem-d-issufuɣ deg waddaynin alamma tkemmleḍ akk tudert-im din." Ihi teffeɣ-d ssin deg waddaynin, tuɣal ɣer urgaz-is, tettidir am nettat am tlawin akk yettilin deg ssraya, lammi d-zzin fell-as kra n wayyuren, tuɣal daɣen terfed s tadist nniḍen. Lammi d asmi turew, yusa-d daɣen d aqcic am gma-s amezwaru. Agellid n tmurt akked ugeldun-nni, baba-s n uqcic, yefreḥ s yis nezzeh nezzeh, ɛellen-as daɣen tameɣra n ssbuɛ d tameqqrant annect-ilatt. Yewweḍ lexber-is ɣer yal tama n tmurt, slan akk s yis medden, ula d baba-s n teqcict-nni. Lameɛna, ɛawden-as daɣen i lɣelṭa-nni xedmen tikkelt tamezwarut, ur t-ɛriḍen, ur d-steqsan fell-as, ur ɛlimen s yis ma yella neɣ ulac-it, ula d yelli-s-nni daɣen tettu-t, ur tt-id-temmekta ara. Amɣar-nni n baba-s iruja, iruja, wala d-isteqsin fell-as, ad t-iɛreḍ, ad s-d-iɣer, ulac. Iɣaḍ-it lḥal imir nezzeh nezzeh, ugar n tikkelt-nni tamezwarut. Iqqim imir ur tewwit ara akk ddunit. Yerḥa wul-is deg-sen ama ɣas f yelli-s. Ixemmem, ixemmem amek ara ixdem, iqqel iɛzem-d daɣen ad iɛawed i tedyant-nni i yexdem akken tikkelt tamezwarut, ad s-d-yaker mmi-s i yelli-s. Ad d-nesmekti kan belli tamacahut-ayini wwiɣ-tt-id deg udlis n Duktur Buɛlam Ǧuhri imi isemma Timucuha n Leqbayel. Ihi iruḥ alma d tamdint-nni anda yella ugellid, armi yewweḍ zdat n ssraya-nni, iruja almi ɛeddan medden, iṭall akka ula akka ur t-id-iẓri yiwen, ibren imir deg txatemt-nni n Nwar Ibawen, din din i d-yuɣal d azrem annect-ilat. Yedda yeḥnunef f uɛebbuḍ-is kra kra almi yekcem ɣer ssraya, iɛna axxam-nni anda teṭreḥ akken yelli-s d nnafsa, yuli-yasen ɣer ssqef almi d aqenṭas, neɣ ajgu alemmas, iqqim imir yettraǧu tagnit. Armi d-issens yiḍ, yeɣli-d ṭṭlam. Tameṭṭut tɛedda ɣer mmi-s tettli-t, tefka-yas tessuṭṭeḍ-it, ssin akin tessers-it deg dduḥ ad yeṭṭes. Ula d nettat tuɣ dayen daɣen texxax teɛya. Anagar i tessers aqerruy-is yewwi-tt yiḍes, ur tewwi s lexber i yiman-is. D lawan tura i uzrem-nni n baba-s ad d-iṣubb ad ixdem ccɣel-is. Iṣubb-d imir deg ujgu alemmas ɣer ujgu asalas. Dɣa ujgu-nni asalas i yettwaɛelleq dduḥ anda yeṭṭes lṭufan-nni. Imtuttel-as-d imir i umrar-nni s wacu iɛelleq dduḥ-nni, ittṣubbu-d kra kra, kra kra, almi d-yers ɣef dduḥ. Yerr imir ɣer lṭufan-nni, yemtuttel-as, yezzi-as-d yiri-s, iddem-it imir, yiwen ur yeɛlim ansi yekka akken deg ṭṭlam ṭillis. Idda s yis daɣen almi d-iɛedda ɣef terga n waman, issers-it f rrif, ikcem imir din ad issebzeg iman-is s waman, din din yuɣal-d akken i yella d amdan. Yuɣal imir ɣer lṭufan-nni, yeddem-it-id, iṭṭef-d abrid-is ssin ssin s tuɣalin s axxam, yerna-t-id ɣer yemma-s-nni d-yuker akken aseggas iɛeddan. Ittak-asen ad ssun ayefki n taɣaṭ-is kra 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 almi d-ssemɣin tiɣennusin, yuɣal imir ittak-asen imečči i itett ula d netta, issirid-asen, isselmad-iten, irebba-hen ttrebya yelhan almi d-mɣuren akka acemma. Ma d yelli-s-nni i yuɣ ugeldun, teggra-d deg yir ḥala. Dɣa akken kan i d-tuki deg yiḍes, tufa-d mmi-s ulac-it, twejlaleḥ, tesker leɛyaḍ, terɣa tasa-s. Teẓra dayen tfuk-as-d, anayer ussan iberkanen d yir tudert i s-d-yeggran. Dɣa mi slan at wexxam s wayen yeḍran, ɛnan-tt-id s yiwen, yal yiwen yeqqar-as d kemm i t-inɣan. Nettat tettḥuddu ɣef yiman-is s imeṭṭawen akked tgallit, meɛna nutni ṭṭfen kan deg wawal-nsen. Nnan-as: "Neɛfa-yam, nsuref-am deg tazwara, ma d tura dayen ifuk usuref. Ulawen-nneɣ ur zmiren ad refden nnig wannect-a." Ihi kkren wwin-tt, qqnen-tt deg waddaynin, lwaḥid yeqjan ugellid. Tewwi-tt-id akken sin iseggasen neɣ tlata, tettɣima yid-sen akk deg lfuḥa-nni, tettett učči-nsen. Armi d-yezzi yiwen wass, anida baba-s, amɣar-nni yettuɣalen d azrem, yegzem awal, iɛezzem-d ad iruḥ ad yerzef ɣer yelli-s. Iddem abidi-ines neɣ abernus-is, isemtuttel iman-is zzi-s, iṭṭef-asen-d afus i sin lwacul-nni neɣ arrac-nni yelli-s i d-yuker akken ddeqs ay iseggasen, isdurq-iten s icuṭaṭ ubernus-is, iṭṭef abrid-is nnican ɣer ssray ugellid anda tettili yelli-s. Dɣa deg useggas-nni iɛeddan, tuɣ udem-is yenbeddal ccwi, tenbeddal ṣṣifa-s. Irebba tamart tkemmilt alma d idmaren, yerna yuli-t ccib. Iǧǧa acamar-nni f ddemma i wakken ur ittwaɛqal ara. Iruḥ imir, irra iman-is d amsebrid, iteddu deg tmurt ɣer tayeḍ. Lwacul-nni tikkelt ad ddun f iḍarren-nsen, tikkelt ad steɛfun, tikkelt ad hen-ibab neɣ ad hen-iddem s nnuba. Iteddu, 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 lammi t-id-ssawḍen iḍarren-is ɣer ssraya n tmurt n ugellid. Ibedd-asen-d ɣer tewwurt, issuter iɛessasen-nni. Ini-asen: "Ay at wexxam, nekk d amsebrid, ma la tesnusam?" Dɣa qeblen, ssekcmen-tt-id ɣer ssraya, ddan-d yid-s, wwin-tt-id alma d axxam-nni i sɛan akken addaynin anda tettwaqqen yelli-s. Tuɣ lwacul-nni mecṭuḥen, isberber-asen s ubernus-is, isdurq-iten s icuṭaṭ-is ur d-ttbinen ara. Iqeddacen-nni ǧǧan-tt lammi yeqqim, ruḥen wwin-as-d imensi, ssersen-as-t-id zdat-s, winna rrant wallen-is ɣer waddaynin, iẓra-d dinna tameṭṭut tettwaqqen gar yeqjan kan, igguma ad yir ad ičč imensi. Iqeddacen-nni rran-d lwelha ɣur-s, nnan-as: "Aweɣ ad teččeḍ a baba amɣar, ahat yenɣa-k laẓ." Inna-yasen: "Dayen a tarwa, ur zmireɣ, isekkeṛ wul-iw." Nni-as: "Amek i at wul ara issibennen lqut, allen ṭṭalayent ɣer waddaynin tettwaqqen din tmeṭṭut?" Dɣa yelli-s-nni ur tt-id-ɛqilit ara, tettxeẓẓir-d kan ɣer ɣur-s s lḥala lemɣiṭa. Rran-as-d iqeddacen-nni, nnan-as: "D acu tebɣiḍ a baba amɣar ad k-t-nexdem i wakken ara teččeḍ? D sidi-tneɣ agellid akked mmi-s ageldun i igezmen awal ar ttili din. Taluft teffeɣ ifassen-nneɣ a baba amɣar, ur nezmir d acu ara d-nexdem." Amɣar-nni yerra-yasen-d, ini-asen: "I daɣ d ay aytma, gulleɣ ur t-ččiɣ d lqut-ayi, siwa ma la ẓriɣ sidi sselṭan, steqsaɣ-t ɣef tedyant-ayini, amek i s-yefka wul-is ad iqqen amdan d yeqjan." Iqeddacen-nni imir ruḥen ssawḍen-as lexber i ugellid, i sselṭan, nnan-as: "Hat, hat, ata yusa-d inebgi, nessers-as-d ad ičč imensi, inna-yaɣ-d aya d waya." Sselṭan imir mi yesli wayen i s-d-nnan, iwhem deg inebgayen ikecmen timkeččmin, yerra iman-is ɣer wayen i t-ixḍan. Inna-as: "Iyawet ɣer ssekdem-iyi-t-id, bɣiɣ ad ẓreɣ d anwa d wayen i icerrṭen akka, yebɣa ad iṭebber deg uxxam n sselṭan." Ddan-d yid-s imir iqeddacen-nni almi d axxam-nni, nnan-as: "Ha-t-aya d wayi." Armi d-iwweḍ ugellid-nni, irra-d fell-as sslam, irna yesteqsa-t d acu t-iṭṭfen yegguma ad ičč imensi-nni d-yersan zdat-s. Amɣar-nni yerra-yas-d, inna-yas: "Suref-iyi kan a sidi sselṭan, mačči d timkeččmin i bɣiɣ ad keččmeɣ neɣ ad ṭebbreɣ deg uxxam-ik, nekk d inebgi i d-usiɣ d amsebrid. Lameɛna ur yeǧǧi ara wul-iw ad tetteɣ lqut ad ṭṭalayent wallen-iw deg tmeṭṭut tettwaqqen gar yeqjan deg waddaynin. Ičča-yi-d imir wul-iw, bɣiɣ ad steqsiɣ d acu d tadyant n tmeṭṭut-ayini, d acu d ssebba teḍra-yas akka-yi." Agellid-nni iṭṭef deg iman-is, iruḥ-as zzɛaf-nni, yesqerr-as-d s wayen yellan. Mi d-isla umɣar-nni i lehdur ugellid-ayi, nni-as: "Ttxil-k a sidi sselṭan, ma ur teṭṭaleḍ ɣer udem n Rebbi, semmeḥ-as i tmeṭṭut-ayi. Ma yella ur s-tessumḥeḍ ara, nekk gulleɣ ur ikcim imensi aɛebbuḍ-iw." Dɣa agellid-nni inneḥcam, yuggad ad iffeɣ fell-as wawal belli sselṭan yusa-yas-d inebgi, iffeɣ akken ur ičči imensi. Ikker imir inna-yas: "Ihi atan dayen sumḥeɣ-as i tmeṭṭut-ayi." Ɛeddan imir iqeddacen-is, fsin-as-d tameqqent-is, ssulin-tt-id ɣer wawnes. Tuɣ amɣar-nni issuter deg ugellid-nni ad s-iserreḥ i tmeṭṭut-nni ad tečč yid-s deg yiwen uṭebsi. Tira-d imir teddem taɣenǧawt tečča yid-s amzun teffeɣ deg lḥebs deg laẓ. Lammi fukken imensi, iqeddacen usan-d refden aṭebsi. Amɣar-nni isteqsa-d yelli-s ma ur teɛqil yiwen. Terra-yas-d yelli-s, nni-as: "Udem-ik amzun ssneɣ-t yakan, meɛna ur cfiɣ anda t-ẓriɣ." Iɛedda imir yemla-yas-d belli d netta i d baba-s, deffir mi tt-id-ismekta ɣef kra n wussan iɛeddan. Irna yerfed icuṭaṭ ubernus-is, banen-d imir lwacul-nni yeffer ddaw-as. Yelli-s n imir teldi tɛebbuḍt-is, yedduqqes wul-is drus ilaq iḥbes. Tejɛeq tilaq idda-yas nnefs. Dɣa teɛqel yiwen deg warraw-is belli d mmi-s, imi teẓra tingeṭ-nni n ccɛer d tawraɣt am ddheb deg ucekkuɛ-is. Irna yesqerr-as-d umɣar-nni belli wiyi d arraw-is i snin, mačči mmuten, mačči tečča-ten neɣ tezzenz-iten. Ma d agellid-nni iqqim yesmuqul kan yewhem, ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is. Iɛedda yenṭeq imir umɣar-nni yessawel-d, inna-as: "Imi akka ɛad tesɛim-d lfuruḥ, tɛellem timeɣriwin annect-ilahent, tɛerḍem akk ɣur-sent medden, nekk i tettum-iyi ur tɛellem ara ccan. Yak d kunwi i d-iqerrben ɣur-i deg tazwara, tṭelbem-d afus n yelli. Ihi d ayen i yi-d-mmaren nekk ukreɣ arrac-ayini, ẓriɣ belli d yelli kan ara s-tḍelmem. Ɛemmdeɣ i wayen ara yeḍrun yid-s, imi ẓriɣ d nettat i d tamezwarut ilaq ad yi-temmekti, ma tettum kunwi, taswiɛt ɣer taggara tettu-yi, tettu baba-s i tt-id-yeǧǧan, i tt-id-irebban. Ihi d ayen i yi-yessefqɛen a sidi sselṭan, gezmeɣ awal alma sserẓgeɣ-as tudert-is, rniɣ qerḥeɣ-tt deg tarwa-s i teǧǧa tɛebbuḍt-is, i wakken ara s-slemdeɣ deg wass-a d tasawent, ad tissin d acu d azal imawlan n twacult." Tin imir teɣli-yas i baba-s deg yirebbi, tessudun-as iḍarren-is, tettettru, terwa asḥundeq, tessutur deg-s ssmaḥ, lammi t-id-ɣelben ula d netta imeṭṭawen ččuren-tt-d wallen-is, isumeḥ-as. Dɣa sselṭan-nni daɣen yenneḥcam, iẓra ula d nutni daɣen ɣelṭen deg tama-nsen. Ihi ula d netta yessuter deg-s ssmaḥ, irni irfed awal almi yefka-yas amezduɣ i umɣar-nni ad ittili din deg ssraya-nni ad iẓer yelli-s kul ass. Ibren-d imir ɣer teslit-is yelli-s n umɣar-nni, inna-yas: "Ma d kemmi, ad tuɣaleḍ ɣer urgaz-im, ad kem-rreɣ d timṭebbert d lalla-s n lxalat n ssraya-inu." Dɣa akken i yella lḥal, uɣalen-d waman ɣer tregwa, yal yiwen yeṭṭef amkan yuklal. Tameṭṭut-nni terna-d tarwa, amɣar-nni yejba-d fell-as wass amellal. Tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim yid-neɣ almi d taggara, ssarameɣ tugmem-d deg-s lmeɛna d lefhama d tussna. Ɣer taggara, ssarameɣ ad ɣ-tefkem afud ur ɣ-tettcuḥḥum ara s wayen fessusen, s les j'aime d les commentaires lɛali s wawal yelhan, d upartaji, d merci, akked l'abonnement neɣ d attekki i ijdiden. S wakka kan i nezmer ad nkemmel deg leqdic-agi, timlilit yid-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.